Baibal ka rel lai. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thang thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzan lei caan ah kan zapi te thlarau thazaang i lak ṭi ding in kaa thimmi tlangtar cu nun hi Khrih a si ti kha tlangtar ka duh. Nun hi Khrih a si ti te kha tlangtar ka duhmi si. Crusade ka kal fatin te le thawngṭha bia chim an ka thiah i an ka sawm ah hin a hram te hi ka chim lo hin zeitin dik khi ka sia a herh bantuk hin um peng. Zei ruang dah ka sia a herh ti cu a ruang a um. Vawlei cungah hin kan sermi ah a dang cio. Na siaherhmi a um ve, ka siaherhmi a um ve. Cu bantuk ah ka sia a herh khunmi a tam tuk ve caah hi Baibal chim loin ka um kho lo. Laitlang zongah hi kong hi ka siaherh i ramdang ummi ca zongah ka siaherh. Zei ruangah kan ton cuahmahmi thil sining nih a kalpi ruangah a si. I nun hi zeidah a si timi kong te hi i fian lo ahcun vawlei hi ningcang lo pin kalpi khawh tuk a si. Vawlei hi naa fian lo ahcun fiang lo pin um khawh tuk a si. Fiang lo pin buahceh pin um khawh a si. Kan i fiang rua kan rak ti kan fian lomi nih khan zeidah a chuahpi cun a luat lomi minung ah a kan siter cu. Nihin ni ah thlarau ram ah na luat taktak lo ahcun zeitluk ram ṭha na um zongah na nun sullam ngei lo khah. Zeitluk ei thawthaw na ei zongah na nunnak sullam ngei lai lo, ka nunnak sullam ngei lai lo. Cucu kan fiannak dingah hite hi a thawknak te kaa thimmi a si. Filipi ca kaa thimmi a si caah Filipi khua kong tlawmpal tein ka van chim ta lai. Kha kei hi ka lung um ningin bia ka chim tiah ka ti caah sayamah siang siang cu a piat tuk an ka ti peng. Tu kan chia chairman nih chim kha an van chim siapa nih an van chim. Kei hi mati a leng ah a ni bak mi ka si ni a duh taktak mi ka si nain pulpit a ka piat tuk. Cawnpiaknak chun ti bantuk cu an mitku ti ahcun capo tete zong kan van chim caan um ve ko. Zan ti bantuk le thawngṭha chim ko ko ahcun a piat in bia chimmi ka si caah a ngaih zia nan thiam lai tiah zumhnak ka ngei. A ho ho zeidang ti duhnak si lo. Pathian nun ram ah i biatak hna seh ti ka duh tuk caah khan siaherhnak nganpi he a chim ti tu kha nan ka ruah piak lai. Laimi tam deuh aw tam deuh ka ti cu ka palh men le Laimi zeimawzat nih kan kalpi tawnmi ah hin Baibal umtuning tlawmpal van chim deuh poah ah a piangthar lo ti chim nan hmang kan hmang. Baibal umtuning hi kan chim lo ahcun zeitindah sining kan hngalh khawh lai? Vawlei cungah kan fian bik dingmi cu Thiang Thlarau Pathian bawmhnak hi number pakhatnak si peng. Number hi Bible kong ka chim cu a Bible kong leh la hau. Saya pa kong chim ka duh ahcun khoika dah rian a ṭuan, khoika dah rak chuah, surkhua cu chuah kehnak si ti bantuk ka hlat lo ahcun dongva he cu a fawite. Santhang peng cu aa khat natein dongva le surkhua hmanh ah an aa khat ti lo. Cucaah cun Bible kan chim tikah Bible umtuning tlawmpal kan chim i Bible an rak ṭial hi Hebrew in an ṭial ca Greek in cun Mirang in ti bantuk an ṭialmi kong kan chim tikah a piangthar lo ti nan ruahmi kan ruahmi kan lungthin te kha kan ning hngalh ding zongah a biapi taktakmi si. Thil kan chim tikah hin aa lomi hi a tampi naten aa lomi cu a rak lo ngai naten a rak dik lomi thil tampi um ti zong kan thinlung ah um seh ti ka duh. Cu ruangah Filipi khua kong tlawmpal te zei ruangah zeitindah ti te kha tlawmpal van chim ka duh. Filipi khua kong kan chim hlan ah Bible kong te tlawmpal chim ka duh. Bible kan timi uk khat kan i tlaihmi ah hin uk 60 le uk ruk um ti kha kan hngalh dih. Biakam hlun uk 30 le uk kua mi, Biakam thar cu uk 20 le uk sarih a um. Biakam thar uk 20 le uk sarih hi ṭhen thum ah an ṭhen. Bible thiam pawl nih a ṭhen khatnak cu thawngṭha cauk pali kan timi Matthai, Marka, Luka, John kan timi le lamkaltu khi ṭhen khat ah an chiah cheukhat nih. A ṭhen hnihnak cu cakuat pawl kan timi epistles, letters tiah Mirang nih a ti. Mah cucu ṭhen hnihnak ah chiah. Ṭhen thumnak kan timi cu biathlam khi a chiah. A tlangpi in NT kan timi New Testament Biakam Thar hi ṭhen thum ah ṭhenmi a si. Cu lak ah cun mithiang pawl hi 13 a si lai ti an ruah i cu an mithiang pawl cakuat 13 lakah Filipi hi aa telmi a si ti te kha langhter ka duh. Filipi kan timi hi Biakam Thar cauk chungah mi tampi nih kan uar ngaingaimi Baibal a si. Filipi hi zei ruang dah kan uar khun ti si ahcun an ti. Filipi dal hnih caang nga caang hlei khatnak kan rel si ahcun Jesuh Khrih nih amah le amah aa lawnternak lawnter cu nan vun fiang ma a thinlung sining vialte amah sinak a kaltak lawnter dihnak nun kha kan hmuh khawh caah cu nih cun tampi mi lung a lak ti an ti. Cucu Greek in kenosis tiah ti. Mah le mah lawnter kan timi cu mah sinak kha kaltak i a sang bik dirhmun in nauta bik dirhmun i a hun i incarnate aa tuahmi a nun a hun i phuannak kha cucu Filipi cakuat aa dawh khunnak a si ti an ti. Filipi khua hi khua ṭha ngai a si, cinthlaknak a ṭhatnak hmun zong a si. I an cinthlakmi zong tampi a ṭhatnak hmun si. Cucu Filipi khua cu cu hlan ah cun mi tampi an rak um lo. Thong hra hrawng an umnak hmun te kha rak si. Greek mi hei ti bantuk le khi Asia mi ti bantuk Rome mi an rak um deuhnak si an ti. Cucu Filipi Khua timi cu mithiang Paul nih thonginn a um lio AD 62 ah Rom thong a tlaknak i a umnak hmun in ca hei kuatmi hna a si ti te kha Baibal kan theihnak dingah chim ka duh. Zei ruangah dah ca a kuat hna ti te a ruang panga tein ka van chim ta lai. A pakhatnak ah lunglawmhnak langhter a duh ti an ti. Thonginn a tlak lio ah khan an rak bawmhnak Filipi khua ummi zumtu hna nih an bawmhnak kha a philh lo i kaa lawm tuk tiah ca a kuatnak hna a si tiah a dotkhatnak an ti. Nihin ni ah zumtu kan nun ah hin midang nih an kan tuahpiakmi kong ah kaa lawm ti chim thiam hi a biapi tuk khah. Nan ṭhutdirnak ah Malaysia khua Malaysia ram nan ṭhutnak ah hin Kuala Lumpur khua nan ṭhutnak ah zeidah an kan tuahpiak ti hngalh cu thlarau ram lei kar hlangmi hna nun he aa ṭhen kho lo. Minung hi minung kan nunnak ah kan hngalh dingmi thil tampi um. Cu lakah zeidah an kan tuahpiak ti kha kan thinlung ah a nun ding cu a biapi tuk. Nain tutan ah hi a saupi chim kaa timhmi si lo caah tampi ka chim rih lai lo. A pahnihnak ah Paul nih hin a dirhmun hngalhter a duh hna a ti. Zei bantuk dirhmun i a dir zongah Khrih ah aa lawmhnak kha hngalhter a duh peng hna ti. Thonginn a tlak lio zongah Khrih thawngin lunglawmhnak ka co ti a sinak hngalhter a duh hna ti kha kan fian a hau. Nihin ni ah kan sining hi kanmah le kanmah te kan i hngal maw ti biahalnak ngeih kan duh hna. Laimi hi Pathian cu kan duh taktak cu kei cu kan duh ka ti. Laimi Pathian duh dan hi a ti tuk. Amah belte na duh ningcang le ka duh ningcang i hngalh a hau. Zei dirhmun ah dah ka dir ti hi a hngalh hau. I fian lo huaha in nawn nok in a caan a dih lai ti cu a pam bak. Pakhat te ka van chim lai kei kha cu vai tapung ṭuan lengmang mi ka si ko ca mu lai nan thlah zong khan no problem. A caan ah cun khi kan sining hi kan i fiang lo tuk. Tikhin ka ruah kan dihlak ka ti lo mu zeimawzet. Khua pakhat a khua cu ka chim lai lo Laitlang ah cruise ke cawnpiaknak pakhat an ngei i mi ka va soi si loin dirhmun te ka chim duhnak si. Mipa pakhat cu zu a dingmi a si i ralzaam dirhmun in Kawl lei in a rak ra. A rak ra i kei kha kannih tu cu CE lei in cawnpiak a kal crusade si lo mah tan kha. Cawnpiaknak kan ngei i ralzaam cu ka tlunnak inn tang ah khan an um. An um i cu ahcun zan ahcun aa va pum ve lengmang i a va laam peng. A va laam i e thlarau ram a pei tampi a ṭhahnemnak a hmuh lai hi tiah keimah nih khan ka zumh. A ka zumh tikah cu a rak ṭi nih a nu nih siama ka cun a va kal i a va laam ve i kan zei dik a lawh lai a nun zong cu zeitin dik a si lai tiah a ka ti. A a ṭha tuk cu ta ka nu a rak rat ahcun bia zong ka ruah chunh te la ka ti zu ding ngaingai mi si ti. A rak ṭi ni thai cu kha nizan cu na va kal ti ka ti aw ti. Zeitin nan i pum cu nuam ma ti nuam e siama kan laam camam e an nuamh khawh ning hi a ka ti. Thlarau thazaang tampi na ngah lai ti ka ti nem mam a ka ti. Ya ma cu cu naa nuam tuk fawn i thlarau thazaang na ngah lo ma ka ti. Siama ah lungfim lo pi khin ka lam ka lo ma. Ka zurit lung in ka lam i a nuam tak a ka ti. I tuak hna usih. Pumhnak ah kan lam kip hi kan i fian rak si lo cu. Lam ka doh si lo mu. Kan sining kong dawh ka chim cu. A lam ka doh si lo in kan dirhmun theih lo pin naa nawn nok mi kha kei a si lo ka ti. Dirhmun theih loin Pathian thangṭhat hi zeidah a si ti hi na ruat setsat ma? Hi tluk nan retheihnak le nan lungretheihnak karlak ah na biakmi na Pathian kong naa fian lo ahcun na luat hlei lai lo. Mithiang Paul cu a sining dawh a hngalhter hna cu aa hngalh peng cu mah le mah hngalh kan timi a biapi tuk. Laimi kan nunnak ah kanmah le kanmah kan i hngalh a hau. Malaysia ram nan ṭhut dir tikah Laimi ka si ti hngalh na hau. Dirhmun i thlau lo nan hau. Zeimawzat te nan hun ṭuan kho i nan si khawh lio ah Bawipa thawng in ka si ti te hi nan tlaih lo ahcun nan dirhmun a pelh peng lai. Laimi kan nun ah ka sia a rem lo tukmi cu Kawl holh ka in ka chim si ahcun auhche lut kan hmang. Auhche lut cu nan vun fiang ma dirhmun pelh kan hmang. Tlawmpal te kan i cit bal lomi motor cung kan um tikah kan biachim holh rel aa dang. Kan i hruk ai bal lomi hnipuan ṭha deuh kan i hruk tikah kan taṭawk lei dan aa dang. Kan i denh bal lomi dawkminh cung i kan dir tikah hin khuazei maw a sang bik phun design kal a si lo. Minung kan si ca i dawhnak le thianhhlimhnak i hruk phung si. Nihin ni ah dirhmun hngalh lo hi ka thin a phang peng. US phan a phanmi sin zong ka chim. LV cu nan hei theih dih ti bag ah brand ṭhami Louis Vuitton te hna von i bei i mi zei rel lo phun um cu a si lai lo ti ka aupi. Ramdang ummi pawl philh hlah u. Nan LV bag nan i bei lio ah Lai tlang i nan ummi nan bag nan zal chia te kong philh hlah u ka ti peng. Nihin ni ah mah dirhmun i hngalh lo hi ṭih a nung tuk. Hika Malaysia ka ra ti phun i zalon phun in um i duh paoh in au khuang cer cu um kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo kha. Nihin ni ah cu nun kan i hngalhnak dingah mithiang pawl nun nih a kan hngalhtermi si. Ka peh ṭhan te lai thaizing lei a hnu lei ah. A pathumnak ah zeidah a theihter hna ti si ahcun cawnpiaknak hmaan lo a doh a ti. Laitlang cawnpiaknak hi keimah nih ka chim dih kho lo. Keimah hi ka hmaan bik ka ti bak lo mu. Natein kan cawnpiaknak tu cu a hmaan dih lo ti cu ka hngalh. Zei ruang ah khuatelei ka kalnak ah tam tuk a ṭuai cung tam tuk ka ngei. Cawnpiaknak ah tampi ka chim ṭhan te lai. Cucu mithiang pawl nih hihi kal dan hi a hmaan lo ti dawk a rak chim ngam cu. Laimi cu mi nih an kan huat lai ti kan phan ruangah mi mit au le vei kan zoh ruangah biatak aa thup cang. Biatak aa thupmi hi kei ka ngaih a chiat tukmi a si. Nihin ni ah Bawipa bia a kan chimnak ah ralṭha tein a dikmi cu a dik ti ngam a hau. A ding lomi cu na ding lo ti a hau. Mati kan i ti lo cun vaivuan pin kan um lai. Mithiang pawl bia kan i hlan siah cun biadawh lo pi a si nain uico ti dawh ka rak hman cu. Cawnpiaknak hi a hmaan dih lo ti i fiang hna usih. Atu kan chan le bang kan tuak si ahcun cawnpiaknak hmaan lo a chuak chin lengmang lai. Cucu zan ah crusade ah tampi ka chim te lai. Nihin ni ah na lung a fian hau. Zei in dah kan tah kun lai ti kha crusade ah tampi kan chim te lai. Bible kan i charhchan lai. A panganak ah zeidah a ṭial hnawhchan ti cun thazaang a pek hna. Mithiang Paul nih hin thazaang a pek zungzal hna. Nihin ni ah pastor dirhmun kan dirnak ah, cawnpiaktu dirhmun kan dirnak ah hin midang tlukrilhtertu si loin midang a dirtertu minung kan si ding biapi tuk khah. Ma cucu nun cu kan philh lo a hau. Thlarau ram ah a puitling kan timi hna hi lenglei nun ah an chunglei nun an rak rum deuh. Ma cucu nun cu tutan a fakpi ka aupi le kei cu nun ram kong a chim bikmi ka si caah nun ram kong fakpi aupi mi ka si. Mah le kalpi mi cio si ko ca mu. Nihin ni ah na lenglei nunnak kha zei kha ka rel lo tinak si loin a biapi taktakmi cu chunglei in midang nih hmuh lomi nun ram ah zeitluk in dah Bawipa dawtnak ka co ti kha biapi bik si khah. A leng nun hi a um ve ko zeimawzat um i cawnpiaknak a tampi ka van chim ṭhan te le. Cucu nun cu mithiang Paul nih a rak i tinh bikmi a si ti Filipi ca kan rel tikah kan i fian a hau taktak. A biapi tein zei ruang dah Filipi cakuat an uar khun ti si ahcun nunnak kong a chimnak ah dawkaw mithiang Paul nih fiang lak in a chim khawh cu. Nun hi zeidah a si a ti. Nun kan timi cu Khrih a si ko ti hallelujah. Nihin ni ah na nunnak hi zeidah a si ti naa fiang taktak ma? Mi zeimaw nunnak a nunnak kong hi an hrilhfiah ciammam i kei cu ka thih hlan ah ṭah in dot thum ka ngeih ta lo cun ka thih sia rem lai lo an ti cu. Pakhat nu nih aa thawh i kei cu ka thih hlan ah sui ṭhi ka oih ta lo si cun ka thih sia rem lai lo ti. A hmaan ve ko, a pelh ka ti bak lo. Sui ṭhi oih ka soi bak lo kha. Natein sui ṭhi na oih le oih lo khan na nun sullam ngeihnak bik si lo. Sui ṭhi khan na nun tawhtlaitu si lo. Ah, khua pakhat ah a khua cu ka chim duh lo mu, lai ah thlah tam tuk cang ai ti. A phun dang zong ruatmi um khawh si. Ah, ma cu kong cu chim. Pakhat nu nih rak ra i nungak si cu. Siama na chim hi keimah ka si ka ti. Zei ruang dah nangmah cu na si chim ka ti. Vei mu ralzam in ka le nen rak rami kan si. Ralzam cun rak rai lai tlang ah cun i dor i ka pa ka hauh lengmang mi te thil pakhat um ti cu kha mino pawl ṭha tein kan ngai la mu. Zeidah ka hau ti cun ka pa kei zong he samker ka duh tuk ve ka ti ti. Sam te kha ker kha ka duh tuk ve ti. Sam ker men cu tu cu Hakha cun tingkhat le tingkhat le cheu si cang. Nan a tam ngai ve cang cu nan ni cu za le sawm nga sama ka pelh ma zakhat. Mah hrawng si cang ti khan tangka zong cu an chan bau zong cu si lai. Mah cu cu samker ka duh tuk ve tiah a ti. Ka pa ka ti mi cu ti. Ka thih hlan te a voi khat te tal cu ka sam ka ker ta ve hau ka ti ti. Ka ti ka pa nih a a ma cu ka fa a mui khi pa nih khin sam din khi a duh min um ngai cu samker ka soi lo mu kei cu a ka ruah thiam tu kha pawl kha tin san si thu ruang hnai van ram na kai lo ti pawl cu Bible cawnpiak si lo cu na sam na ker kha ti kha a mit ah a dawh lo bia si lai ti khi samker kan soi si lo amah le duh ning cio si ca mah ti khan ka fa samker cu a ma cu tangka zong a dih tiah ka ti Natin siamah na van ra i nunnak kong na chim i ka sam kaa ker lo zong kaa fiang tuk cang ee ti. Nihin ni ah zeidah langhter ka duh cun nunnak hi zeitindah sullam kan ngeihter cio. Ka ngakchiat lio kong te pakhat te mah kong tampi chim cu ka tim lo nain ka van chim ta lai. Vawlei cung i ka rak ruah bikmi hi zeidang si lo. Keimah zong hi thlarau ram ah kaa fiang ve nemmam lo ka ngakchiat lio ah. Pathian cu ka rak duh ko tiah kaa ruah nain kaa fiang lo. Zei ah dah ka rak buai bik tiah cun ca kong ah ka rak buai tuk. Vawlei cungah ka chawnhmi duhmi minung hi cathiam lawng an si. Ca an thiam lo cun a ṭhin hrimhrim ka ci hna lo. Ka ngakchiat lio kong mu, atu ka ti lo mu. A thin hrim ka ci hna lo, a chim cu ka chim lo, holh lo tein ka um nain ka pehtlaihnak hna keimah tein kaa theih. Ca hi ka duh tuk i kaa molhpi tuk i ka ṭhut zong a ca ka rel, tlawmpal kum zong a ca ka rel. Mati cun ka um i nunnak hi cathiamnak in ka rak tah cu. Cathiam lo paohpaoh cu nun men ngei lo ah ka rak ruah hna. Ca an thiam lo ahcun nun men an ngei lo ti phun in ka ruah. Keimah kha ca ka thiam lo ahcun nun men ngei lomi ka si lai ka ti ca kha kaa molhpi. Ka pehtlaihmi minung hi cathiam lawng te an si. Cathiam lo cu an ka chawnh i ka chawnh sawsawh nain ka yuh hrim ka saih hna lo. Natin thlarau ram a Bawipa nih a ka hruai thluahmah i ka fianmi cu ca cu a herhmi a si ko nain na nunnak si lo ti hi Bawipa nih a ka hngalhter cu. Nihin ni ah ka nun a ummi cu ca kan thiam le thiam lo ah hin kan nun sullam ngeih le ngeih lo si loin Jesuh Khrih kan ngeihnak tu ah kan nun sullam ngeihnak tu ka rak si. Nihin ni ah na nun ah i tuak hmanh. Atu ah Malaysia ummi nih nan i hmawtpi bak ding i ka ruahmi um. Ka pelh ma pelh lo dik. Nan thluak ah hin Australia khi a cuang peng lai. America khi cuang peng lai. Europe lei khi a cuang peng lai. Ma cu ka pelh tuk men lai lo. Nan rat hnawh chan zong si pah cu nan mawh lo cu maka kha a si awk si ko cu. Natin nan hngalh dingmi cu na ruah ning in thil a kal lo kho men. Atu le bang cu kan pu Trump nih thil a tuaktanmi tete um ve ruangah a pelh le hmaan kha kanmah nih kan chim khawhmi um lo. Zei ruangah amah cu tamra a si president a si. Ṭanh le ṭanh lo kong zong a um lo. A thil a van tuah tikah cun kal dingmi pawl zong tampi a tangmi nan um kho men. Nan lung a dong kho men nain nan lung a dongh lonak ding a ruang cu mithiang Paul nih aa fian tukmi cu ka nunnak kong ka ruah lengmang tikhin nunnak hi zeidah a si ka ti tikah a phi ka chuahmi cu Khrih a si ti hallelujah. Nihin ni ah cu Khrih cu na nunnak sullam ngeihnak taktak in na ruah si ahcun Australia na phanh lo zongah Malay ah na lunglawm tein na um kho lai. America na phanh lo zongah hi Malaysia lunglawm tein na um kho lai. Pathian he nunṭinak umnak hmun dawkaw kan vanram nun si cu. Kan vanram nun timi zeitindah nan tah? Pathian nih a kan penmi nun ram hi kan vanram nun si kha. Nihin ni Bawipa nih na nun aan pen lo ahcun khoika ram ṭha bik le vawlei cung hotel ṭha bik na um zongah na nun sullam ngei lo kha i philh hlah. Tlangval pawl hi theih pah cu tlangval pawl hi theih ti tikah phundang pin nan ruah sual lai. Tlangval pawl hi a caan ahcun an ṭhawng ngai rua tiah kan ruah nain nungak kong ah thih a ngamhmi nan tam tuk. Oh, dawtnak lei in kan ruah i thinlung lei in kan tuak cun nan mawh lo ka theihthiam. Zei ruang cun kan ngakchia in kan rak ṭhang ve ko te. Ah, kan pa hna ka rak co hlah asilo zeitin dik ka si ve la te. Nan mawh lo asinain na nungak kha na nunnak si lo ti i fiang. Nungak pawl dai tein nan i umter nan i umter i tlangval kong a thih nan ngamh tukmi kha a phu lo. A phu lo. Pakhat nu te nih a thinlung ummi te a ka chimh. A ka chim i zei ruang dah mi hihi ka chim tiah cun zapi kan cawnpiaknak ka ngeih lio a chimmi si ko caah khan khi a min zong ka chim lo cu vawlei cung cu minung kan tam tuk ko hi ti a min chim khan cu a ṭha lo i siama kei bak cu mu vai bia ruah kan duh tuk ti ka ruah ngat kan ngaih piak lai ka ti bia ka ruah ka rak duh tukmi kan i rak duh tukmi tlangval pa te hi nupi a ngei ka celh bak lo i atu tiang hi ka philh kho lo e ka bak cu ka celh lo nupi ngei i cycle vir te ni chi zong hin ka celh lo ti kha si cu zeitin dah ka tuah le siama rak ka bawm a ka ti keimah cu bawm khotu ka si lo bawipa lawnglawng nih an bawmh khawh i ruahnak cheuh kan duhmi te tu cu van tuak hmanh nang nih celh lo in na rak i kawl holh chim cu a te na kuai tuk lio khan na tlangval pa on na tlangval hmanh si ti lo mi patung si cang eh nupi a ngei cang i mi dang he um cang mi cu nangmah nih ih len in um kha a hlawk ma tiah bia ka hal a hlawk lo a ka ti a hlawk lo mi cu tuah rai a si lo Cucaah cun na duhnak cungah upatnak kan pek hi tiang tiang na duh khawh na duhmi kha asinain na nunnak hi cucu a si lo ti te i fiang ka ti. Nu le nungak pawl hi tlangval nan ti cang ahcun a yin taktak mi te zong khi thih nan ngamh ngai cu. A ngai ngai lo ahcun thih kan ngamhnak ding hi Khrih ca lawng ah si awk si. Pathian ca ti dah lo vawlei ah thih kan ngamhnak ding hi a lam um lo eh. Cacun na duhmi thil na ton lo na ngah lo tikah thih ka hau ti phun i mah le mah nun i lak i tim hlah. Ka celh lo ma kha. Pathian nih hin a celh lo chinchin lai. Ka dawt tukmi ka fale hna nih ya keimah kong ah si loin thil dang kong ah thih an ngamh ti an ti hna lai a mitthli a tla lai a lungfak tuk lai. Patung no hna an nunnak an i lak tikah hin ka celh lo. Kanmah Khrihfabu zongah nutung no pakhat nih a nunnak a lak. A fa hniang bik te hi kum hnih le ti te dawk a kal tak cu. Phung ka chim i a chim manh ka chim kho lo. Keimah zong kaa check. Pastor te nun tampi ka ruat. Kan hlen kho lo i ma matin aa tuah ti bak ka lungfak. Ya pastor nih ma kan hlen lo ruang ah matin aa tuah ti ka ruat. Zeidah langhter ka duh? Nihin ni ah na nunnak kong hi fiang tein na hngalh lo ahcun Australia ka phan kho lo tiah mah le mah nunnak i lak fawi te kha. US ka phan kho lo tiin mah le mah nunnak i lak a fawi te kha a si lo kan nunnak hi a ngai ngai lo ahcun ka chim ko a si ahcun na nunnak hi na va zong a si lo na nupi zong a si lo na fa zong a si lo Ka pa hi ka nu le ka pa hi ka dawt ve hna nan nih zong nan dawt hna kan vale hi kan dawt hna kan fale kan dawt hna ka fapa te hi a ngakchia tein a thi ah ka ronhmi cu vawlei cung sining zeizong vialte ah na dawt bik ding hi Bawipa hi hmasa bik a si awk si ti ka chimh pek nunu hodah na dawt bik a ka ti ngakchia cu anmah le saikho an ruah ning um ca a thinlung fak ve sual le ti ka phan ca vawlei sining le mu Pathian sining hi aa khah lonak tete um ca thlarau ram Bawipa hi kan dawt hmasat bik lai vawlei ah cun nangmah kan in dawt bik e ti kha ka chim tawn ka nu cu Jesuh Pathian ka dawt bik a ti peng ko lai cu a ti A hnu ah cun a lungthin ah zeitindah um cun hodah na dawt bik tiah kan hal ah hin midang sinah chim le chim lo ka hngal lo. Keimah nih ka hal tawn tikah Bawipa ka dawt bik a ti. Hallelujah. Bawipa na dawt bik ko ahcun na nunnak hi sullam a ngei peng lai. Na va daw hlah tiah ka ti bak lo. Pathian nih a daw bakmi hna nun ah hin kawl holh ka chim cu phopiannak um lo. Ka va hi ka dawt bik a ti phun khi na tung pawl khi bia hal ah khin hodah nan vale bia nan hal tawn hna cu maw? Hodah na dawt bik hei tiah nangmah ti khi kan i ruahchan tuk cu. Kan pa nih nangmah kaan dawt bik a ka ti lai ti ka phan ning cu. Vel hlei a si lo ma kha. Keimah a ka dawt bik ahcun keimah nih tahchunh minung cu a thi ding lawng te kan si caah tuan ah thih tak selaw nun dok a thiam ti lai lo cu. Bawipa kan dawt bik kan ti cun a kan deuh bal lo tu cu Bawipa si peng kha. A kan kal tak bal lo tu cu Bawipa si peng kha. Na dawt tukmi na va khi ka va ti chim dih awk hmanh a ṭhat lo caan tampi um. Cu ti ka ti tikah nan i ṭhen lai tiah tha ka peknak si lo. Kutsi in thla kan cammi te pawl hi thil zeimawzat a chuah ahcun kan va timi hna khi kan va ti lomi tampi an um cu. Laimi kan sining ruat hmanh u. Ka cu ka ti peng. Pathian nih a pakhatnak i a chia pengmi hna nun cu an va le upat an thiam peng. An nupi le dawt an thiam peng. An fale an dawt peng hna. An nupi le an vale cungah zumh awk tlak tein an nung. Nangmah kaan dawt bik e nangmah timi pawl khi a caan ah cun zumh awk an tlak hlei lo. Pathian nun ram taktak na nun ah a um lo le ka nun ah um lo cun zumh awk kan tlak kho lo khah. Malaysia nan sining ka hngal lo. Tu lio biafang a lar tukmi ka chim cun nan boruak ka hngal lo. Nan sining lai hak holh cun sining si cu mu. Nan boruak nan sining ka hngal lo. Zeitindah nan um ti ka hngal lo a dihlak in. Kei cu ka chim tawnmi cu Bawipa hi number pakhatnak i kan chiah ko ahcun vale cungah zumh awk tlak lonak pakhat hmanh um lo. Ka ti tawn lengmang vai tunai kha siamanu kha nungak si lo ti a piu cian ka rel tawn cu. Ka kut dong hal in nan hmu ma ka ti hna. Nihin ni ah Bawipa he kan nun taktak ah kan chiah ahcun kan nunnak ah phohpian timi um khawh si lo. I thuak hmanh. Mithiang Paul nih a nunnak kong a ruah tikah hin a fian tukmi cu vawlei sining tampi dawk a cuai rak thlai cang cu. I mithiang Paul kong an chimmi te ka van duh tukmi cu amah hi cathiam tuk si ti nan hngalh dih. Tu chan holh in kan chim si ahcun PhD ngahmi pa si. Gamaliel kut tang ah ca a cawnnak ah anmah Judah phung hi zaruk le 13 ṭha tein a thiammi pa si. Greek bantuk holh a thiammi Greek nunphung zong a cawngmi si. Cu a cawngmi lak hmanh ahcun a thiam taktakmi pa si an ti. Ca a thiam bakmi si. Sining ah Rome mi, Rome citizenship a ngahmi si. Rome citizenship ngah kan timi cu nanmah Malay ummi sining kan chim ahcun US kalnak visa hmu cangmi si. Vawlei cungah ram ṭha bik kan timi anmah chan ah Rome citizenship a ngeimi cu duh paoh in an rak kal kho ve cu. Mah cucu a ngeimi a si. A nunnak ah phun kong kan chim cun phun thiang ti an i ti bakmi Judah mi lak man ah kah pia le pia lo an ṭhen i phun thiang bak timi Benjamin phun bak a si cu. Anmah chan ah khakhan i uar tukmi a si. Kanmah chan tu ahcun aa dang kho men. Mah bantuk nun a ngeimi a si natein a nunnak hi ti William Barclay Bible thiam tukmi pa nih a ṭialmi ka duh tukmi cu a nunnak vialte ah hin ti a ngeihmi Jesuh Khrih na lak piak ahcun ngeihmi a ngei ti lai lo a ti. Ka nolh ṭhan lai ka duh tuk caah mithiang Paul nunnak ah hin a ngeihmi Jesuh Khrih kha na lak piak ahcun ngeihmi a ngei ti lai lo a ti. Kannih cu kan ngeihmi a tam tuk. Jesuh Khrih lakpiak zongah ka ngeihmi tam tuk rih kho men. Jesuh Khrih a kan lakpiak zongah kan ringkit tam tuk kho men. Anih cu a si lo, a ngeihmi dihlak, a nunnak dihlak hi Khrih bakbak a sinak kha William Barclay nih a langhtermi a si. I vawlei cungah minthang tuk a simi Dr. David Livingstone kong hi tampi nan hngalh lai. Africa ram ah mission rian a ṭuanmi pa a si. A tar khi khukhamuah khukhamuah ti cu ti a kal tiang rian a ṭuanmi si Africa ram ah a thimi pa a si. Cu pa nih a chimmi cu ka nunnak ah men a ngei bikmi cu ee a ti. Pathian pennak he aa pehtlaimi lawng kha a si tiah a ti. Ka nunnak ah men a ngei bik i ka chiahmi cu Pathian pennak he aa pehtlaimi lawnglawng a si a ti. Cucu lo paohpaoh cu man ngei ah ka ruat hna lo a ti. Cu ti ti tikah tangka zeihmanh a rel lo ti kha si loin tangka nain man a ngei deuhmi cu Khrih sinak kha fiang tuk in a hngalh. Kannih cu kan tangka dawk Khrih nain a cungah hmunhma a la lengmang cu. Tangka ngei deuh paoh cu an aw zong a thang an ti. Malaysia hna ringkit tam deuh na ngeih i na aw than sual cu i tuak. Pathian kha na phenh lo ding a biapi tuk. Tangka vialte kha kan duh ve ko natein cu nak i a sang deuh kan chiah dingmi cu kan biakmi kan Pathian zeizong vialte ngei dihtu Bawipa kha si awk si. Cu a chimmi cu kan nun ah sullam ngei seh ti ka duh. A peh rihmi cu Pathian hi a ti. Leiba ka cham tiah kaa ruat lo a ti. Leiba ka cham tiah kaa ruat lo a ti. Pathian nih a ka zaangfah ca tu ah rianṭuan khawhnak a ka pek si ti tu ka cohlan a ti cu. Mi zeimaw hi Pathian ca i peknak, Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin kan caan zong kan pe thiam lo. Nan nih tu cu nan mawh bak lo rian nan ṭuan tikah ka theihthiam tuk. Hi bu i hi tluk nan pekmi ka khuaruah nan har. Hi tluk i Pathian lei nan kar hlanmi hi ka khuaruah tu har. I pelh sual lo ding tu cu kan i ralrin ve ding tete kha um ve. Cucu tu cu fak pin kan ruah ding ah a biapi taktak mi a si. I a thih lio ah hin a thinlung hi an lak i Africa ram an rak phum cu. A ruak kha an car i a chuahkehnak Scotland ram Africa a meng tam tuk aa hlatnak an rak phorh i cu a chuahkehnak ah a ruak kha an rak vuimi pa a si. A rak thih lio hin ngakchia tlangval mi pa pakhat kha a ṭap tuk an ti. A ṭap tuk i cu mi pa cu a hawipa nih zeitindah a ti cun ya hi tluk lawmlam in na ṭah Dr. David Livingstone kha naihniam tein a ummi ma na si tiah a hal i a si lo tiah a ti. Zei ruang ah dah ka ṭah tiah cun anih cu Bawipa ca a nung i Bawipa ca a thi e. Kei cu keimah ca ka nung i ka duh paoh in nunnak ka rak hmanmi kong ka ruah ah hin ṭah loin ka um kho lo tiah a ti. Nihin ni ah na mitthli a tlaknak ding hi na ngaihchiat ah minung kan si caah tlak caan um ko lai ka tlak caan um ko lai nain thil dangdang ah tlak si loin na nun kong tu ah na mitthli tlak hau. Ka nun kong tu ka mitthli tlak hau. Midang kong ruat tuk hlah, nangmah kong i ruat. Ka nun ram ah in thlarau ram ah a luat taktak mi ka si ma ti kong ah cun na mitthli a tlak hau. Mitthli tlan Bawipa hmai ah kan kun a hau. Cucu nun cu hi Bible he pehtlai in kan hun hngalh khawhmi a si. Nihin ni ah nunnak kan timi hi ka caah zeidah a si ti hi a biapi taktakmi si. I a sau pah ko nak hin ka siaherh ca maw chun kha rian cu nan ngei ko le nain US zong ah ka rak chim balmi lai ah zoh balmi nan um le nain kan mino pawl nih van thei u ti ka duh tuk caah ka van chim lai. Kir Gerard Rodriguez timi designer pakhat a si. Designer pakhat cu tangka tampi a ngei, a min a thang tukmi nu si. Ruah lo piin cancer zawtnak nih a hun tlak tikah khan a thi ding si ti kha sibawi te nih hun ti si tikah a thih lai te ah a chimmi bia an hun ṭialmi a rel balmi zong nan um le a pakhatnak ah vawlei cungah hin e a ti thihnak tluk i a fiangmi thil zeihmanh um lo a ti. Australia na kal le na kal lo hi a fiangmi si lo cu. US na kal le kal lo hi a fiangmi si lo nain a fiangmi tu cu na thih dingmi le ka thih dingmi hi si. A thi dingmi kan si caah ka thi kho tiin bia kan chim a hau. A thi khomi ka si tiin kan nun a hau. Kan taksa a thih tikah ka thlarau ram khoika dah phanh lai ti na ruah hau kha. Ka ruah hau kha. Vawlei ah ningpi kan co ko zongah Bawipa nun ngeitu kan si lo cun a laka minung kan si. Vawlei hi a ningpi kan co ko zongah kan thlarau nunnak a sungh ṭung ahcun zeihmanh santlaihnak um lo kha. Nihin ni ah cu nun cu na fian hau. Nihin ni ah Pathian na thangṭhat cuahmah lio ah na nun taktak in Khrih ngeitu na si lo kho men. Mah cucu vawlei cungah ka siaherh bikmi si. Nihin ni ah keimah thengte hi tluk Pathian nih damnak a ka pek ve mi le ka Bawipa dawtnak ka chimmi hi cu nun chim lo kha cu Bawipa nih hin cucu sia zong a herh a ka herhter lai ti hi ka nun a um pengmi si. Nihin ni ah a thi dingmi kan si ti te hi fiang u law na pawngkam he naa pehtlaihnak ah cucu nih cun thil tampi aan ṭhahnemhter lai. A thi kho bantukin na um lo a si ahcun na bia a puam tuk kho men. Naa porhlaw tuk kho men. Rian ṭha deuh Malaysia cun a min thangmi hi vei nan si lai ka ti. Nikhat a zeizah ngahmi timi nih khin bia chim lai. Cathiam le thiam lo kha tampi kha a khi a tah a si tuk ti lai lo. Ti tikah phundang an van ruah lo in mu. Nikhat ah zakhat ngahmi hna kha a ṭhin nan van ci lulh hna lai cu. Kha bantuk a sinak zongah a thi khomi ka si ti te hi fiang hna usih. A pahnihnak ah timi cu motorka ṭha ṭha a ngei. Motorka ṭha ṭha a ngeihmi kha atu cu ee cu motor cu ka hmang kho ti lo i wheelchair kha le ke cit mi te kha a dam lo caah cucu ka motorka bantuk ah a cang a ti. Vawlei cung kan rak timi hi chawva motorka kan timi hna hi kan taksa a hun dam lo taktak tik ahcun a kan khamhtu an rak si lo zia fiang tein a langhter. Ka bizu chungah ka thil hi a hei tam khawh ning hi a ti. Atu cu cu ka thil pawl cu kaa hruk kho ti lo i sizung i puan ta ciami thil kha ka ua sung ṭha bik ah a cang cang ee a ti. Na thil le na ri ṭha kan timi hi a donghnak ah na damnak taktak petu an rak si lai lo. Ka damnak petu taktak an rak si lo ti i fian a hau. A palinak ah ban ah tangka tampi ka ngei i atu cu ma cucu sullam ngei lomi an an lo ti aa thlopnak cu a hman ve ko nain ban i ka tangka kha zeihmanh ah a cang ti lo ti a ti. Panganak ah inn ka inn a mak tukmi inn kha atu cu ee cu i ka ihkhun cu zeihmanh ka hmang kho ti lo i sizung i ka ihkhun te tu ah khan ka it cang tiah a ti. Hotel paruknak a timi cu hotel kar i ṭhum hmanh ahin five stars hotel ah aa ṭhum aa ṭhum lengmang lai cu nih minthang kan ti cu five stars hotel ah aa ṭhum lengmang mi kha atu cu a ti veranda ka chuahnak ding atu cu detkhuai khan ti bantuk lawng kha ka hotel bantuk ah a cang a ti. Pasarihnak ah midang nih an ka uar tuk caah minthutnak ding auto ṭialter ding i an ka hngah lengmang mi kha keimah tu nih sibawipa nih zeidah ka phi a si ti tu kha ka hngah cang a ti. A pariatnak a chimmi ka nun ah a ka lak khun cu nu pawl nih kan tuah khawh bikmi hi kan sam si. Ka sam ka duh le ka ker ka duh le ka dinhmi kha atu cu ka lu ah hin sam fang fak khat hmanh um ti lo ti. Cancer zawtnak cu an kongh dih cang. A sam a kheu ti lo. Cucu ka sam zong zeihmanh ka tuah kho ti lo a ti. A pakuanak ah ka duhmi rawl ka eimi kha atu cu ka si kha ka rawl ṭha bik bantukin si lawng te ka ding cang a ti. A donghnak bik hin an ṭial hin khi private jet fighter a ngei rua Kupain jet le in timi khi an ngei pah cu mu minthang pawl cu mah in khual ka tlawn tawnmi kha ee ti atu cu sizung waranda veranda chuahnak ding hmanh ah ka liang le ka liang in an ka hruai i ka chuak cang a ti. Cucaah cun nun kan timi hi fian a hau tinak te kha a langhter. Nihin ni ah zeidah langhter ka duh ti si cun kan ngeihmi vawlei ah Bawipa nih a kan thlanh chungmi kan sining kan timi hi kan thlarau khamhnak ca zong an rak si lo. Ka nunnak ah ka zawt taktak zongah a ka khamhtu an si lo. Cucu kan i fian lo ahcun vawlei thil ah kan nun bunh dih a fawite. Tangka kan ngeih lo tuk tikah lungrawh tuk a fawite. Tangka cu kan kawl ve ko lai, kan hmuh lo caan um le kan hmuh caan um lai. Laimi cu kan i dawt caah i coih chungnak tete lam zong um ko caah lungfah tuk in um loin mah le mah nun i lak te hna i timh si loin nan pastor te chimh thiam zong a biapi tuk khah. Nangmah lawng nih na harnak kha tuar hlah. Vawlei sinak hi ka nunnak si lo ti te i fiang law zaangdam deuh tein na nung thiam lai. A donghnak bik i a phi kan chuah dingmi Kawl holh kan chim si ahcun bawa i a phi timi te kha theih a hau. Kan nunnak i a phi the answers of the life is Christ ti kha theih a hau. Kan nunnak a phi hi Khrih a si ti kan fian a hau. Kan nunnak a phi hi US kal si lo khah. US kal ka doh si lo mu nan kal khawh lo sual ah dawh ka ti cu. Na nunnak a phi kha Australia kal thengtheng si lo. Na nunnak a phi kha tangka tampi ka ngei lai i Laitlang ah cucu ka tuah lai a nganpi ti kha ma cu rumro i tinh si lo in Khrih a si ti te fian hau cu ti ka ti tikah tangka khon lo ding ka te bak lo kha. Nan si khawh ve lomi cungah nunzia nan thiam ding chim ka duhmi si. Sikan ngei tein tangka kawl phung a si, tangka hman phung a si ko. Cucu nun te cu kan fian hau i a donghnak kan chim siah cun kan nunnak hi Khrih a si ko. Mithiang pawl bantukin kan ngeihmi kan nih ta cu nun anih a ngeihmi Khrih lakpiak ahcun zeihmanh a ngei ti lai lo an ti tik hin a nunnak le Khrih hi ṭhen khawh si lo tinak a si. Kannih kan nunnak hi tah zeidah a si ve ti te kha nangmah tein i ruat. Minung hi kan nun chungah i daw cikcak tein kan um ding a si ko nain kan nun i a phi hi kan vale zong an si lo, kan nupi le zong an si lo, kan fale zong an si lo i Khrih a si, Bawipa a si ti te kha mithiang Paul nunnak nih a kan cawnpiakmi a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.